كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден бёлюк, باب إعانة الرفيق, ёлдашлагъа, къардашлагъа, бусурман адамлар бирев-биревге кёмек этмекни баяны. Шо гьакъда гьали бу гележек бу гьадис, масала, бир юртда ач къалгъан бусурманлар бар буса, шону арасында, юртну арасында, жамаатны арасында гьайын этегенлер болмаса, савлай юртгъа балагь тие деп айта. Мисал, бизин юртларда, алгьамдулиллагь, бизин юртларда, мисал, бусурман юртларда закат жыйыла, закатны берилеген пакъыр адамлар бола, шолагъа деп кёмек этиле. Масала, бир-бир юртлар бар, шонда закат деген зат ёкъ. Шолар бусурманлар, ну, юрюте, закатны жыйып, закат кимге тийишли деп, кимге деп кёмек этме, ач къалгъанлар бар буса деп, гьайын этегенлер ёкъ. Шолар бариси де шо гюнагьгъа тюше деп айта, арасында гьайын этегенлер болмаса. Ва шолай болгъан заманда борч бола деп айта кёмек этмеге, бусурманлар бирев-биревню шо къыйын гьалдан чыгъармагъа. Шогъар гёре гьадислер, 970-нчю гьадис. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر إذ جاء رجل على راحلة له. Аби Саид Худри радияллагьу ангьу эсгере: бир керен биз сапарда эдик, дей. Бир гиши гелди оьзюню тюеси булан, дей. فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا. Шо тюеде кюйде гёзлери булан о якъгъа да къарай, онг якъгъа да, сол якъгъа да къарай эди. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар ону гёрюп айтды, дей: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له, деп айтды. Кимни тюесинде артыкъ неyi бар буса да, ашы бар буса да, опурагъы бар буса да, янгыз о саялы тюгюл, дагъы да болуп бола чы дагъы. О неге къарай о якъгъа, сол якъгъа? Адам я да аш етишмей, я да бир зат етишмей, эки янындагъылардан кёмек къаравуллап къарай болгъан, айтып болмаса да. Пайхаммар ону эс этип, алайгьиссалату вассалам, о гиши барына да айта: кимни артыкъ заты бар буса, шо къырыйында кимни таный буса, кимни гёре буса, артыкъ заты, шо тарыкъ заты ёкъ экенин, шолагъа берсин деп айтды. Артыгъын уже къоймагъа ярамайгъан болуп токътады. Сеники буса, меники деп болмайсан, дей, шо ерде. Шо адам гьарли, чарасыз болгъанын гёрсенг, сени борчунг болуп токътады шо ерде кёмек этмеге. Къара, асгьабалар нечик тынглагъан. فذكر من أصناف المال ما ذكر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей, гьар тюрлю затны. Кимни ашамлыгъы бар буса, артыкъ ашын берсин. Масала, тюеси ёкъ адам гёрдюнг, тюеси бар буса, шо тюесин берсин деп, бу чарасызлыкъда шонда бирев-биревге кёмек этме тарыкъ, гьар тюрлю затны эсгерди. Амма, масала, биревню опурагъы ёкъ гиймеге. Кимни артыкъ опурагъы бар буса, гиймеге опуракъ берсин. Гьар тюрлю затны эсгерди. حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. Биз токъташдыкъ, дей, асгьабалар айта. Биз оьзюбюз, оьзюбюзню бизде ихтиярыбыз ёкъ башгъа адамдан артыкъ деп айтып эсибизге гелди, дей. Шо адамдан бизин затыбызда, оьзюбюз затыбызда ихтияры бар деп, шолай токъташдыкъ, дей. Чарасыз болгъанда бермеге борч болду, ай. Шу гьадис чакъыра бусурманлар бариси де бирев-биревге кёмек этегенлер болмай. Арасында гидерли бар буса, сама шону юрютеген бирисилер гюнагьдан къутула. Амма бирев де юрютмей къойса шо затны, ачлагъа, къыйынлыкъ тюшгенлеге къарамай къойса, савлай шо ердеги шону таныйгъан чагъы, шону булан бирче болагъан чагъы халкъ бариси де гюнагьгъа тюше дей. Бурасы. О саялы гьар шу гюнагь шолай, масала, къарап, бир пример бар. Бир бусурман адам юртда оьлюп, жаназа къылмакъ бусурманланы фарзу кифая дей. Бусурманлар бирлери сама этсе, бары да къутула. Бирев де шо бусурман адам оьлюп, уьюнде чирип къалса, шону биле-биле туруп, шону гёммей къойса, савлай юрт гюнагьгъа тюше. Шону бир уьч адам буса да, дёрт адам буса да гьайын этип, шо адамны жувуп, гебинлеп гёмсе, савлай юрт гюнагьдан тая. О саялы, гьали биз билип, билмей, гьайын этмей, мен де гюнагьгъа тюшюп къалып тураманмы деп, кёп зат гелип бола барыбызгъа да. Оьзюбюз билмейген затлар бар, масала. Шолай, шо затдан къутулмакъ учун магъа да шо балагь сав юртгъа тие буса, юртну бир такъсири болуп, шо балагь магъа тиймесин учун мен не этме герекмен? Не ёл бар? Шонда имамлар айта гьадислерде, къазаватны гьакъында айтагъанда да, шо сени ниетинг болма тарыкъ. Я Аллагьым, мен биле алсам, мен кёмек этемен. Билмей алсам, Аллагь, менден геч дагъы деп, Аллагьгъа шолай хитабынг болма тарыкъ. Мен биле туруп къоймакъ, Аллагь, менде болмажакъ шу зат. Но мен билмей къалагъан зат бар буса, Аллагь, геч, мен билсем чи кёмек этежек эдим деп юрегинге тут дей. Шону йимик, масала, къазаватны гьакъында. Ким, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, ким къазават этмесе дей, яда дей, къазават этежек эдим, тарыкъ болса, тарыкъ эди, этежекмен деп ниети болмаса, мунафикъликде оьлюп бола деген шо. Бир хасиятын алып мунафикъликни. Гёремисен? Шолай гюнагь болмасын учун сагъа да шонда ниет этесен. Я Аллагьым, шолай Аллагь учун бир зат болса, мен шогъар гьап гьазирмен, Аллагьым. Сен сагъа жаным берме тарыкъ буса, жаным бермеге, яман затны гёрсем, яман затны токътамагъа деп, токътатмагъа шо ниетинг болма тарыкъ. О саялы къазаватгъа да ниет гелтирме тарыкъ. Шо къазават этмес, яни ёкъ чу, бары да ерде къазават, гьали биз этип болмайсан. Этмеге, масала, онгайлы ёкъ. О саялы, валлагь, къазават болса Аллагь учун, алимлер де жыйылып айтса, сен рагьат чы гелтирме юрегинге. Мен де, Аллагь буюрса, шу герти къазават этегенлеге къошулажакъман деп тут дей юрегинге. Шону булан сен шо мунафикъликде оьлмекден тайып, неге сен къызгъанма дей Аллагь учун этмеге шу затны. Тавуш чыгъа. Тасдыкъ къой.